Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Singhason ahawar tarlong jana sing be arong kimu ke chopen bang ke thom apran ke dam lapen inut ke jok. Lakha ingkoy singhason ahawar ke parlo tarlong jana sing be arong amikar karlitang men sing phangcho lapen asopo a osatum kimu ke chopen kipho. La sonsi kedam tang jangmi po ni phai phli ningkan surihinira ingkoy rapli arni si im tiso atum rid arlo kapuri dampen muplong ason kachinglit kitin pen nangwaisi apo babu tiso abang aong karlitang mensing phangcho ahem ingsir etpen thondam koklo. Kopai kilang nuajok karlitang mensing phangcho tum chutunsi bang sokimu muplong ahan chodedlo. Asopo karlitang rajes phangcho karlitang long im phangcho lapen si im tiso tum choproilo pusi pachinipon. Bonta kechowek arni pen puthot jangmipo ni phai pho ningkan surihinira ingkoy rapli arni abang aningapok lasonsi nang manlo. Bangso aporahut BJP MP candidate Amar Singh tiso abang Bierta Kelongpen Dipu Medical College and Hospital along Sekelang ahem ponlo. Ki un edadajo Guwahati Dispur Hospital along ansitami ki menang Pura kirapi pajirdunpen ponthulo. Bon sita kopai kelang noajo karlitang mensing phangcho asopo karlitang rajes phangcho akorte aso long im phangcho tum bangso apirthe che onang koklo. Lapen halapu babu tiso asopo si im tiso abangke kopai kemepen BJP MP candidate Amar Singh tiso akirabalong kopai meraprap ajok patumi Guwahati pen mesen kai ateng kai amang hemnang cheli longlo. Lapen Singhason BJP Mandal Committee Maipu Amar Hanse Hinpen Mankedo Karbia Pohopen Archopon. Lapuson Tharlong Arat Akisung ke Phuahu Tharlong Aradatum Karbi Anglong Autonomous Council EM Anparta non MP Kilegahut Kithurdun Chia Bangphu Amar Singh Tiso Aphan Ningkang Sampen Kachuro Sitami Pipa Jirpon. Lapen Kai ke adyang chun kebat ko khailongri kaching hon theknai pu abangphu je ai kathar bangso aporhut RJ amumang kacheklang dun hai hi abangphu aphan ning duksitame tharlong arata tumpen chipaklang pon. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Ini di bong long im hang coba ke atap avide lo pedak nangpet. Atap avide to ke ani kisi ve lo atap ke avide lo tapen ke hala ani samani di bong dum pilo labang ko dun pil ci dun pil he ada ne bong han ko pon morto na sek la pana chari dong lo mas da pambang la ani di bong long im hang coba ke aju mana ko thai pil lo next hala ani di bong pambang ko aju ke post mortem ku dire atap si en 11 o'clock si ku report kolam ne lapan nang ya ko aju lapan ta bantu ku ku tang tang ke nang kang pon nang kira ba join si ku dang ta reng lo kan setelah saya salman de churu de pun e lo non son kisung ge pun nang kira ku tang de di amel tang kala lo non itu mbacing hona non MP thodo bam di Amar Singh sak alang ni nang kira ba join de kan itu itu kan kena reng itu abang kisu ben ke la itu pana nang reng itu ban ban ke ikut alang ni jai kathar se tame he Karbi khe reng nang ji lapen khe longri cherai kon nang ji pu alang ni hin ben se tame karju long lok pen upi basik Karbi khai khe reng nang ji pu pen isi bang bidan ma alang ni bang reng nai kolon khe panjing handu Karbi panjing handu khe reng nang ji longri long pat cherai kon nang ji pu pen alang kan ji pen alang ni kengkam isi tanang kior je lapen amahang anda di paklang kita jangan di dugla bangke ini tunta sabtu ini kecil thi bang ma bede na kita oke hai Amar Singh tisu bang bang lo alang ni bang nang rabdun lo lapen anda mi alang ni nang bodi dun lo oke hai Amar Singh tisu bang ne pen ini tumban khobor long pen arju long pen dak medical college tame alani ke kam chior pen tangka buisa pen chenglok gari motor pen chenglok dawai duru biji selai nanta dak di phumi de galong e kusi hadi Guwahati Dispur Hospital along anda halap anta ke haisa MP Amar Singh ki susi
hada kanta nai chila so kimu kiri dam ke vai dam ke nali ni vet ma matek map Bani. map long in pen di te nal tum ke thek long ke kimu ke kopia kimu lo ke thek long ke Mane kimu game long system ya. Mane son tu TO vai long le ya. Kola te che beng long le ya kimu da ba. U wan lo ma hen nang bi ko ya la ni ku ba la ni li ong thang na ko ya le. Man ni li tamba putho ara ani sam chu tun lo ayu chu lo nge. Putho da ba chiklem da ma he. Ye na lo nai sang ba yan chu ko lo chu ne da lo ni si ini undi del bang ara la ni si bang raya lo bang tidak ke ni kita henang le lo mar la ni liong rajes ten la ni liong besar he la tumbai kiso lo la ngi ni tumbai ngi chong ha dong tong he ya lo mar ni li tumang da kar pe nang ko buthot nang ji so phile he nang so philo gar ji ta pe nang so philo ngi li tum da undi del lo ni liong bang da kiso en mar si lo la ngi uda ni li tum da undi del he unili tundai pugar tinya lo ning bang me ya ta dem dun de lo ma nili tunda bi prom ya la sim ti so internali phan la pusun la bang so akiso kimu ke chu penali phan la bang so akiso nali phan dipu medical hospital pen ha Guwahati Dispur medical la long anali phan ang pon anali phan ke rap on piniar ni nang bang non il tumateng il tum ke thek long prong bang nali phan komasi nang rabik lo te an ke sar em morsin sar sinang raks ni lida pinyani nang ke dolo chithe dolo si lang ni pan chulo pa pe lo si lo bana ge rapo Karbi Anglong Women Justice Forum Langhin Constituency along Langhin a branch mate aro ke sengpon Karbi Anglong angkang pi so arlo atum akisong aphan kapejok dunji aphan pura patumi kangnipon ni phai kretrok ningkan surihinira ingkora phiarni Langhin Constituency along Langhin branch mate aro ke sengpon Bangso Aroke Sengpon along Central Committee Karbi Anglong Women Justice Forum President Bulet Bepi GS Priscilla Terangpi Lapen Office Secretary Lovely Killing P Atum Chetong Dunsi Bangso Asom Kosonsi ke claim kedam nang jimo alam the than pachini teka Lapen Bangso amai mate Bangso Asom along patumi kedo an so arlo atum sitami kedam tangani Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee pen penang an ke claim kedam kachipaduk lapen penang an so arlo atumapan ahok pet akang sai kelongpon theklong si patumi Langhin Boro lapen Karbi akhai so arlo atum sitami ning aklong pen claim dam popusi chechak dunsi churo pajirdun Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum President Bulet Bepi pen kaningjei mate ke than pon ke bangso asong ke non political party lapen tangka aphanle kapathenang ji kaliputa than pachini pon Lapen Women Fight for Equality pu athepi en ponsi bangso amai ing samjin pen pachun pon Langhin pen Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel Kilo nang sama porga chipen ni tong na bangso Langhin along Karbi Anglong Women Justice Forum u asong ni tong ladak na abram nang keseng along porga chipen na tot ipini abangke ni tong ladak Langhin long stame pinang anak kisung ke damtang bang tani litum cerap bom lo kaprek kisung stame solo tum lo apa lasana taxi pini abangke lah tum stame ni litum Central Committee phan pen bang der ong busi alang itu mustame ning ke hang atom an mang ke bang si le bang so song heng kon bang so song ke seng long bang ke ni tum tu bang ke Langhin along Karbi pupe la pen kapre khai pupe la dak kadu ko be khai da mela ni tum justice forum song bang ke duun la pen itu bang ke dupon alang itu phan tame dak kapre khai jati tame sorlo amen pensi itu kadu ko be sai bang deng konji ada bang ni tum party alam ave la pen horom jati alam ave itu ma bang ke sorlo kisung an la pen ni tum society long hamphang long kisung Karbi Anglong rar long kisung an tame ni tum ambong jerap cetu ponji la pen ni tum ke claim ke dam bang ke ni tum churi dun bung konani ri bung bang ni tum claim tame la bang so song along kisung ke boy kun e apu thak along ka cerap nang punang ke hang pen bang lo te ni tum ka do ko bilong tame cerap dun ji adak ni tum khay alam ti pupe la pen horam alam ti pupe la pen bang so song along bang ke alang tum ka do ko beta ke claim ning ke hang la se dak kaprek tame pini chitong lo khay tame la pen jati ada horam tame
ASEAN sosial lang itum ke claim me ke dam me phane itum central committee ben me ahead me people lo lapen Karbi Anglong rat tame lapen langhin along ke do area tum an tame alang itum phan lang itum kisung yang sido bo talang itum long humri dam non alang itum pen un edat asom tame ang cerap konji lapen alang itum akang sai ang itum phan un an mang ke nang kang sai long cerap konji phan lapen ka bo riji phan alang itum piniani pen ke aja konji blok hala sini itum pujiเป็นส่วนเบรกจัมดิมมาเบรกจัมฮาวาร์ลงนั่นตุ่มโซโลซองที่สิ่งสิสามีดูปนหลังสิฮาลาดักอาราตุ่มพันนังลีนี่ปุจิดูมา Keseng se dolang apa keseng tang ta dolo hala so dim long seng nang ji puni tum by force ke la sama pupe aning hang nang ji monit ke ajat asai tame aning hang nang ji pot aning ke hang wangon adak seng ji ni tum ta la so kam long claiming tum kaya pha ni tum ta cherap don ning tung la pen ajab don ning tung ko ning ke hang long an mong sini tum non aku ke seng pon tot la ipina ana dim ke ni tum bukajan district committee tame seng dam lo la pen dok muka long tame dolo la pen West Karbi Anglong tame ni tum di pon lo hamren long tame la pen jengkha hui long an tame dolo la pen pu bangke non langhin bang pini sengkon lo koloni central la hai jo bangke avelang dan bukulia la hui long bang avelang la si dambor ide pen ke seng mani tum klem kle aning ke hang atum hanok tinum la bang seng bidang ko hala bang ni tum bang Rong thilu pathua klamalong APHLC asong pen mai kapedupon Rong thilu pathua klamalong APHLC asong pen rat amai pi kapadupon non election apor songatum dode sangse kachepa haiji aphan rat athingno vote kerega mai kapedupon Manja pen Indrajit Tirong report Karbi Anglong News Tunnel tribal pen non tribal jola salam sa dolo tribal atumulo portante APHLC dampo la pen ASDC dampo Congress dampo BJP dampo la soang bong pen non tribal la tuman bangke BJP long dampo kalete Congress long si dampo obviously Ladakh tribal bhanke na pipelo tande la soang bong long nali tum ASDC pen chenglok nali tum la APHLC ang tum vote che thakpo la soang bong nali tum ki haye phan ko na chance dolo nili tum ke deciding factor ke itum lang namote aprang nili ke theklong ateng ke deciding factor ke North Kachar Hills a vote jong sinil tum 50% ba 60% long lote la dake haide po adema kidam tang ASDC tum score ke 16000 plus lo tang te alangli rajen timu lumba jong a candidate alangli ka contest MSC ka contest don a vote alangli ong muna all Karbi Anglong lo sidame non definitely ile tum West Karbi Anglong like Socheng hamre na sonson ke ASDC tum an kanang dun ro kateng la sila tum ne khamat hateng de all Karbi Anglong pe 6000 bakta cross ke ji businil tum chini la si vote chapana hok hera bang komana ruling party tum akong kang ciman dun dedera APHLC aphan ador kiso avot pira pe hainon posi niltum chuningri polo atema atumi hajong nili mosti long dado bang pharo sida ave borjana long oda hidipi long masidolo ala dak masi dasi APHLC atum ke damtang experience niltum ke long ateng ke lo APHLC ke haye pinlang aposi munit atum rat atum do antame akimi a candidate lapen akimi a party pan kopuson mapu pahai nang ji itipan ke apor pinai pu kama thadu dasi ning che thepar pilo niltum la APHLC bangke 100% high pon posi niltum pan nildi pan pon cha khe silong dilang lasi niltum Karbi Anglong arat lapen di masa tum arat wan pan ke pachini kang tung ke lahelo ile tum ke damtang antame false promise ang selo ke pacho bai sai selo Congress mantan ningkan grep hoi tum pilo mek jangdung rong lo tum da non BJP bang ke la Congress tum kon ma mek yang chu la tum ma mek yang chu da kale a mek pen ke theklong hormon dal tum ma ke thek mane ninje chu dekhe pan lo ase ninga je theke a bitter lo la so posi Karbi Anglong arat lapen di masa pan ke choose the best candidate efficient candidate feasible candidate that is Mr. J.I. Kathar Langkongwai weekly market alongta APHLC vote kerekamai kangnipon Langkongwai weekly market along APHLC asong along pen che ai katharaphan vote kerek pi amai kapedopon patumi labangso vote kerek pi amai along kachetongdun ake hai Lawrence Tiron sangpi kachirong pipi Clinson Ronghang President Hamren Town Committee
Glenn Sontiso, spokesperson, Socheng Constituency, Chesterfield Crow, General Secretary, Socheng CC, Mai Along, Prek Jamalam Alun, Chethansi, Non Kewangji, Jangmi Ponipai, Inkoira Trok, Ningkan Surihinira, Inkoira Pliarni, APHLC Aparty along, vote Pipen, Pahai Vek Thapusi, Rat Athingno, Lam The Jaipong. Lapen APHLC Jongsi Haidet Lo Pulote KCKB Aswaphan Amen Ingthan Ponvekji Lapen Tribal Aswatuma Sakuri Penchinglok Asonason Pregjam Kaching Thur Asai Amonta PHG Puta Street Meeting along Lamthi Jaipong Patumi APHLC Asong Pen Vote Kerek Amai Kitling Pen Kijudanta Mesian Pensi Sai Pachupong Tapat Pen Barnabas B Report Karbiang News Channel Street corner pinilitum Socheng constituency pen ke range ponadong nilitum isya ke mangdu. Arti include pilo nilitum dak border alam pen nilitum jinisi. Rong along kedo tumana phan kapadulong lederji phan. Election ahut nilitum latum phan paklar dam bek nangji pusin nilitum manglo. Lapen lapang so street corner pen ong dung atum phan nilitum pini pari long lo. Lapen ong dungar mu nilitum bojar pen sedang menanci tong dun lo. Lapen lapang supena jok nilitum nangkar judun long anatu mana bangke nilitum phan nang jok wekji kusin nilitum phan lam chak nang pilo lapen lapang so non MP ki liga bangke lapor dar long ana bangke nilitum phan e pakta BJP phan jok jelo kusin nilitum phan ang ton rat pen nilitum phan ang chithan pon lo lasi don border issues bangke nilitum non street corner pen nilitum pangdak pon lo MP ki lig ki high lo pulotang te nilitum lapang so alam ki aputhak Parliament along nilitum APHLC pen kecil toidun ke hai jai kathar sarai sudat alang li border alam puthak alang li lam ning jidun begji la pen alang li labang so give and take policy la non kedam tangan ingkan rong ko an lo ne phan kepedo hurisai ajoine labang so give and take policy ni tum ing than begji lasi labang so street corner pen nilitum rara phan kapachini bangke lancor lo tang te patumi la bangso CM program along akhai MLA rup sing tron kathar sara phane pu coursenem pu bangso puthana to me PSLC song panang tum ko pilo bangso lam puthana to me than peklar ke kursenem tu hormu ke nilila non karbia rona long pen mate aka breka long pen isi compare dam nang ko mapang baram nang ko isilam Mr. Pen Mrs. Ma Miss Pukela KC abbreviation English pen kita kipudambe lasi nili yongsi inut single mate bachelor mate kopene sarmarlo pulotang te nili ke Mr. Pusi citopo masar pusi ta citopo ma pene Indiana long ke Shri pusi topo la pen ko mane sar pi marlo pulotang te alang lipan ke Madam pusi topo la pen English abbreviation long ke Mrs. Puke Mrs. MRS dota bangke la ke komat ni apiso pusi ki yo kipudam lasi Mrs. putok lo pulotang te nilitum international longke non nili chora bangke nili kursi nang tok don polke Mrs. pulotang te jong si Miss pulotang te la kami thanga kursi ti tok bet po la pen kursi nem purmu galang like nilitum sar medama bangke alang like bangajat alang like nilitum phan la vi pe namat sila ke break dake la bangke nilitum nang kidun chora por la ke kursi nem pu intum pune laken ko da dokumen long pen market okta Mrs. puke laken kapor hi tum la pen ki thek long atum si bujinang ko la pen ong dung ke thek atum mangke lake thanga lama bi athema pinang anar long non society long ta ka preka society tu mangke apina na kurtok edu la bangke bang khelo to mine seta non international long abbreviation long mangke Mrs. puke lake ko marni apiso specifically ki jong pon nang ji bu phan lasi non ko mani apiso pulo tak Mrs. pusi pui Mrs. Kro pusi pui ma Mrs. Kathar puta pui ma Mrs. Ingti pusi ta pupula ke tangte abang so keong dong mun tum non social media long kache thangklong abang so special set tum tors a symbol pen ke non ke kisia symbol la phaglap se keong dong mun tum ke kachi ni ne dolang la selabang so puthang tum la karbing long rat phanang tum la bang so symbol putha ko pine ke thang peklar alam the thini thani that nilitum la symbol lar phak pen alam abangke nilitum nomination file date pen scrutiny pen nitum la symbol na a lot lo pen ke nilitum through media pen tanitum pachitak lo la pen central circular pen nilitum LA long pen nang palilo la pen constituency long ana polling station atum mata nilitum constituency level long
nilitum executive che hang si meeting along pen labang so symbol a local lar along a phaya bangke ala so alo pak si nilitum polling station tinta pali rablo la penona bangke BJP tuma thata hai mene la ke BJP tuma policy tactics tek piglo put si banga chitin do thai mene talang litum bangke non kisia symbol ke long bangke special situm ke la ke chi hok thu nilitum ke athema torch light pen itu panang lar plot ke symbol pen nilitum pan nang pa manghuji buka laki un e athema non litum bangke rong ki lutan nilitum ang ton pachitang klublo la penon res kar biang long amri pen rong kang constituency do ana bang rong ana ke nilitum symbol pu thake anu tinta manghu helu hoy long MLA election pen sinili pang bar ponang kokpo MLA election na khu nilitum west kar biang long lapu border ana bangke nilitum 85% majority ke nilitum PHLCC dulu. Lapenon MSC ki liga long nilitum lapuna socheng pen amreng si thak dak border area ke. Amar si socheng constituency pen ta nilitum non kedamtang MSC election na bangke 80% ke nilitum constituency long ke do vetlo. Amreng atum ke la ke solidly si bangke high vetlo. La si non 24 MP ki liga long bangke ko socheng pen la amreng pangrum pen la bang so percentage ke nilitum solidly 100% sinitum long labji ko sinitum media thing no nitum pachini dakna choro Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me